on laupäev kell 20.00 ja alustame uudistega. Meie uudistevaheline päev piirdub vain spordiuudistega Jaapanis, kus keteplane.eu pidas oma kolmandat etappi Gran Turismo Tour võistlus Ogojas ning sai domineeritud ühe tiimi poolt. Edasi raporteerib koha pealt meie reporter. Siin Tsukuba ringrajal peeti kolmas etapp Gran Turismo Tour võistlus sarjast ning esimest korda võistlus hooaja jooksul olid ka taevalugid valla ning märkte igate nõudis sõitjatele nende võistlusmasinatelt oskusi hakkama saada libedates teeoludes. Kõik võistlevad tiimid läksid kohe rehvidega täisvihma rehvidele startist alatest ja keegi sõidu jooksul neid vahetada välja ka ei mõelnud. Padukas oli meeletu pea terve sõit, aga see oli ka selle etapi teema, et tuleb üks suur vihmas võidusõit. Sõitjate peas kahes gruppis, esimeses gruppis oli rajal 8 sõitjat ning teises gruppis 12, aga üks tiim oli teistes peaga üle ning see oli Porsche. Porsche tiimi ees sõitud Banks ja asendas sõitja Sten Nansen korras etapilt maksimumpunktid ehk mõlemad sõitjad tõid. Oma sõitudes 25 punkti ja ustavaks tööbuseks neil osutas V10 keskmootori 2004 aasta Carrera GT. Sõitja MTH Yolo, keda Sten Nansen asendan pidi puudus teadmata põhjuselt etapilt ja tuli siiski teisekõrgus üliks kaasa elamakus. MTH Yolo oma olukorda ei soojanud kommenteerida ja vältis meidia tähelepanu terve etap. See Porsche tiim tõusis üldtabelis kaks kohta ning läheb Nissanile ühe punktise kaotusega teisele kohale. Samal ajal edetabeli liider Nissan olid sõitjad tulemused üsnagi suure erinevusega. Mis polnud erinev, oli sama võistlusmasin hooaja algus saati X180SX. Ford Inco esimeses grupis sai võrdlemise vaikse sõidu endale, kuigi vahepeal BMW-ga Kramp käis tülitamas, aga jäi siiski sellest toolis peale ning ta Nissan ja teise koha punktid oma grupis. Sama ei saa öelda loovisõidu kohta, kes oli teise gruppi sõidus kinni tagumises võistlusgrupis, eideldes seal tugevalt ning oli osaline ka siitsedendis, mis teda spindis arvis. Riuga Ferraril see olukord toimus ning konkurent ka selles kohtunud ka karistada sai võistlusjärgselt. Teda siis 5 sekundit ajalist karistust võistlusjärgselt. Kehv tulemus kollegatsioonis maksis siin teravalt kätte loovile, kui sõidukirjust oli peaaegu üle selles gruppis, seda terve sõit põhimõtteliselt võitles. Sõidu lõpus rajaloodu kuivamisega sai Nissan hoogudel juurde, aga tema selja taga BMW-ga sõitnud Karel oli veelgi kiirem, mis kantse manöövriga Kareli poolt loovi viimese ringil ka ühe koha kaotus ning vastatudel polnud terve ringi jooksul sellele mitte midagi. Samas etapis uurimad kaotajad Ford ja Honda olid sama dilemma otsas, ehk neid esindas etapil ainult üks sõitja. Fordi tiimis Mihkel ei lennukis maha ja jõudis Jaapani ajas järgneval päeval selleks, et sõita GT2 sarja trenni lennukiga tagasi Euroopasse Sveitsi. Tema tiimikaaslane Goldman aga tegi väga sulitse sõidu, kuni juhtus õnnetu spin ja oma Ford GT sellega ära lõhkus. Ning kõik kohad ka kaotas, mida terve sõitu hoidis tugevalt. Toi Lamborghinil ja Tuhjuhan Toyotal tal selja taga olid grupp 3 masinatega, mis sirgel olid märksa aeglasem kui Goldmani tänaval legaalne Ford GT. Kurvides hoidis kilda trajektori kinni ja sirgi jõudis eest ära. Ford kaotas üldtabelis ühe koha ja jätkab võistlushooaega 4. kohalt. Honda tiimis oli ainuke esindaja Peter Patrice 2, kes oli ka tugevalt sõitmas, aga tugeva jõulile madistava ning ka karistusse etapi järgselt kukutas ta teise gruppi sõidus viimasele kohale. Ning Honda tiim kukkus sellega tabelis 5 kohta ehk eelviimaseks Ferrari ette. Honda teine sõitja Sten Nansen oli röövitud selleks etapiks asendama Porsche liiget. Aga Peter teenis 20 sekundit ajalist karistus, kui võistles esimese ringi Ferrari sõitjaga Riu ning jätnud talle rajal piisavat ruumi. Mäletatavasti tegi ta sarnast juba esimese etapil teise Ferrari vastu ehk linnukese. Sellest etapist oli hoiatus all ning karistus ka sellest oli rängem. Lisaks sai kohtunikud tööd teise gruppi sõidus veel esimesel ringil vahetult enne mainitud intsidenti Peetriga, kus Riu Ferraril sai ka rajalt välja puksitud esimest kuulis. Ning seda kuulise poolt Chevroletti. Kohtunikud aga siin kuulisel on halastused võiti ning kantsid välja ainult liiatus järgmaks kolmeks etapiks. Et vähekenegi nii ettevaatlikust rõhutada esimesel ringil esimest kuulis täspidistel etappidel. Aga järgmine etapp sõidetakse järgmine teisipäev teatasõidu formaadis Itaalias Sardiinia saarel, kus rajad on ilmselt väga kuivad ning näeb võistlejad taas sõitmas siledatel rehvidel ning äkki ka põnevat võistlust taaskord. Sellega minu reportaas läbi ja kuulmiseni järgmisel nädalal.
Sellega siis seekordsed uudised lõpetavad ja järgneme ilusa kohtumiseni.